Ja, ik sta hier met Martinez Joel, ondervoorzitter van ABOP. En ik wil hem een paar vragen stellen, dus goedemiddag. Goedemiddag. Ja, kijk, wat vind je van de situatie nu na de verkiezing? Vind je dat het goed verloopt allemaal of denk je dat het anders zou moeten? Wel, tot nu toe alles is onder controle. Dus we nog klagen. Feitelijk is gewoon voor de fun. No zou dit jaar, no gewoon dit jaar. Want we sabi bataki ABOP naar middenblok. En ABOP kiest zetels. De aantal zetels hebben kiezen. ABOP kiezen. Dus mijn twijfel geen niks. Dus je bereidt die? Ja, na kono kijk me contact ja no. Oké, ik denk dat je kan supporten ook toe. Maar je kan kijk gewoon maar kotaki. Mi beheren walo san bij de probleem ng de stembiljet dat die minus op na internet san so of na ekte de san bisa maar tegen me zij ding voor de san dat. Wel, misschien want to aantal video wel, maar mijn focus op de san dat omdat if you pede naar een gemach en you lassie, dat man teka lassie sai lassie, tak i lassie, want ABOP anotaku be lassie maar we gaan oppositie 2015. Anybody kan tak uteken ude 5 jaar op sano a beurt doro bakatak ABOP moest gaan coalitie. Dat je moet maar schuif motto, isabi mek ugos down nanga suma voor een regering, isabi want uno man tak nanga NDP want NDP betak ABOP na yoni partij, na chim partij, una visie. Dus mino denk een partij zijn een visie hebben van hoe doen nou. Dan sana de verandering sa ABOP owancha in een nieuw ding sa eko. Wel heel veel voeren en ook te boom voeren. Want als onderwijs, pak onderwijs, isabi, huisvesting, dat is maar also een probleem moro ala euro. De sma moest payfu en van de man den payfu euro zo, isabi. En ook te make des maar kiesding. Alles rana man abi recta po pis doti sorgu tak den kies wan pis doti voor kan bouwen chi also we zijn no bigi voor de kantang en ook to dat kondre kon stabiel bakale fabede a kondre a reserve money in kas a kas reserve kon spam baka isabi alasan de lek fabem de den wenkri den prijs in de wenkri kon drop baka kon lek fabem musde dus abi wabi boom voor rokof do. Oké, dat sana een rol sa youth srefi opre in Aladdin Sandisi. Sa you srefi ocha. Wel, lek famie takik ba boom voeren want lek famie ben takik ube mek propaganda ook verschillende wijk, verschillende district en ube beloofden sma omen sani dat to kong we do disi we do dati isabi da Aladdin Sandati ook to tereno mesi tak de sane voor traak maar op mi mo lek famie be gwent open to tak hey dit is nog bij de afspraak se den smakong zorgen dat alles aan de tapwater pas. Is dat naar de sani? Dus je doet ja echt vertegenwoordig voor het volk. Dat boomvieren. Ik denk dat de kijkers loopvieren de sandati omdat hoe zie dat lange ting aan de begosso boom aan het na de prijs dus sabi hey in de winkel etc. Toch? En alles sabi kondiri. Ik denk dat dit sandat ook toen naar de voorstand dat de smawanshi zijn veranderd. Dat zou je denken voor dat. Ja, dat naar de sani isabi. Uno tago taibere, no asmane taibere ja. Alles ano set rustig. Isabi maar uno taki onyampina voor me set den sandati. We zorgen taki a koers kon drop. Isabi, eenmaal de man betak naar de oppositie man op a koers. Dat was a koers. Isabi, want de tien ondernemers moesten maar bij de stand de san naar buitenland. Isabi, maar if a koers je tumsi, dan man kom uit. Isabi, voor kan centen kon sani, voor kan koseri. We zorgen dat alle de sandati a koers kon saka. No one's man in stress moro. We zorgen dat a olieprijs saka. We zorgen dat a water na a stroomprijs ook to saka. Dat u kan Libi vrij. En we zorgen dat i also kan opoi doro Libi i de veilig. A bani ne go ini oso go brokoi oso go texani wo sorgu taka kondre de lek famus de wan stranang na wan shit kondre en stranang na wan segi kondre want if you luku her grond tapu lontu da ala presi abi corona patient ete maar stranang de enigste kondre sano abi no wan patient stranang de na enigste kondre sa omens mano de na wan sumano mo de tak de ma mi sei mi de ka mabe orutumsi ano corona kira man isabi dus Gado gi
de oppositiepartij a kans nou voor kan char a kondre. Isabi? En you sambe de na makti you char 10 jaar lang. Ino betekent niks. Ino do niks so corruptie, nyamoni, lei, verteer lei, skoifik moto. Isabi? Nou na a thing voor de oppositiepartij voor kan doen aan boensani gi a kondre. I'm sorry for NDP and family and daddy, everybody for NDP. I'm sorry. Nou ja, ik dank u meneer Martinez Joel en ik hoop dan dat uw carrière morgen op de Sani Uandu, dat de San dat ook gebeurt, van deze mal op zo. Ja? Jawel, dank je toe. Grand dank je ook toe. En ook toe grand dank je voor alle kijkers. Succes.